Oke bro, di sini kita coba pikat dan pikatnya sudah saya pasang dan sudah jelas. Ini dia. Kita coba pikat-pikat di sini, siapa tahu ada burung mewah. Oke, langsung saja kita mulai.
karena terlalu banyak kita dulu. Oke bro, kita dapat burung mewah satu. Mantap, kita pelihara yang ini. Oke bro, tenangkan aku di habis. Nah, ini kita rilis kembali. Oke. Jadi bro. Oke, ini juga kita rilis, terbang sana. Kita bersihin dulu, baru kita rilis yang ini. Kita dapat satu burung mewah. Oke. Kita nggak tahu ini jenis burung apa. Kita pelihara yang ini. Seperti pleci.
Oke bro, ikan kita diserbu merbah. Tuh banyak, ada 6 ekor. Oke, ini dia.